курдук сыыла турдаҕа. Дьэ, тиниэхэ буоллаҕына, Дьулусханнаах дьулуомаан халлаан дьураатыгар туру-түрүүбү Дьулусхан сүбү сүрүк дьураа харат барахсан төт түрөм төт түрөм таас туһунан баҕанылыы тэнэн барылаччы тыбыран иһин түгэхтэ мэҥнээх соҕус түҥэрсийэн баран тон эчитин диэки тобулу көрөн кэбистэ киһилии кэпсии сахалыы саҥара олорбут турбута эбит үһү. Аргыстаах алтан далбарая буолбут аҕа тойоном күн туллара Күҥэ быстара күөйдэ былык сэрэн сэрбэн күүскэ көтөрүм буолла от сыдыгым оҕойо от кодолубайгал уҥоргу өттүгэр умсабаттан ситэрбит буоллар Төгөл дойдуттан тэҥнэхтэрэ буолан тэмтэҥнэйэҕэтибит көн көрсөн күрэс былдьан көрүүлэҕэтибит диэтэҕэ. Махталларын. Былыргы кэмим быыһык быдан мындаатыгар, урукку кэмим уодаһыннаах уорҕатыгар, эргэтээҕи дьылым этиһэр-эллэһэр уоругар, иитэ-аҕатаһа баҕаламмат, иэнэ-аана биллибэт аан ийэ дойдуга кэнтик-мунтук хаайбатах, кэпсиин хонньуу сыстыбатах кэрэ үтүө дойдута баар эбит доҕоттоор. Бу дойду үөмэр-чүөмэр үөһүгэр үөн-көйүүр үксүү илигинэ, көтөр-сүүрэр үөскүү илигинэ, үөһээттэн үрүҥ айыы тойон анаан-минээн үс урдус ааттаахтарын үс дойдуга үтэйбитэ үһү. Уордаах улуутуйар урдуһу үөһээ дойдуга таарбыт. Хара санаалаах өһүөннээх өйдөөх хара дьай бииһин аллараа дойдуга тимирдибитэ үһү. Онтон орто туруу дойдуга ойон тахсар күннээх ойоҕолоон киирэр ыйдаах сырдыгынан сыдьаайар сылам далбар быарыгар уһатыллуҥнаах босхо бастаах бороҥ урааҥхайы бодьуйа сылыктыы көрөн баран сири-сибиири сириэдитэн төрөөн-ууһаан тэнийдин диэн олохтообут эбитэ үһү. Ону кытары көтөр кынаттааҕы, сүүрэр атахтааҕы айан кээспит. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, үүнэн хагдарыйар оттоох, кэлэн төннөр сүөһүлээх, өлөн көҕүрүүр киһилээх, һити гынан бара һитэринэр аналлаах, оһорунар оҥоруулаах, орто дойдуга төрөөн-ууһаан олороллор эбиэт. Онтон бу дойду ото-маһа хайдах эбитий диэн олоотоон одуулаан көрөн турдахха олус киэҥ таһаалаах, оймоммотох уулаах, Ойор-тэбэр кырдаллаах орто туруу дойдуга орох тэбэн олохсуйан олороллор эбит саха дьоно. Ол олорбут дойдулара хайдах эбитий диэн олоотоон одуулаан көрөн турбутум аҕыс салаалаах ача күөх оттоох үтүө сылгыга күөнүгэр охсуллар үс салаалаах үкэр күөх оттоох дьоруо сылгыга арҕаһынан таарыллар тоҕус салаалаах лоһуора күөх оттоох кытыылыыр сылгыны кыыс бэрбээкэйинэн таарыллар кыппа күөх оттоох үтүө дойду буолан биэрдэ. Аны бу дойдубут кэмэ уларыйар дьиктилээх эбит доҕоттоор, арҕааттан анысхан тыал түһэн хаһан түһэн тоҥорон, күнэ кылгаан хараҥаран күөр үлэх үрэх тоҥон куһа-хааһа күрэнэр күһүн диэн баар эбиэт. Көмнөх хаар түһэн кырыа сири буруйан кыһарыйар тымныылаах хаарыйар тыйыс тыыннаах уордаах уһун тыыннаах кыһын диэн баар эбит. Кырыы кыһын кыйданан, күн уһаан сылытан, күрдьүк хаарын уулларан, көмүөл мууһун уһуннаран, куһа-хааһа эргиллэр саас диэн эбит доҕоттоор. Кэлэр кэм сыыйа кэлэн, күн уота ыһылытан, көҕөрө тыллар тыа күөҕүнэн чэлгийэр сир-дойду кэтэх тыаҕа кэҕэтэн чоргуйар күөх халлааҥҥа күөрэгэй ыллаан дьырылыыр кэрэ сайын диэн баар эбиэт. Аны бу дойдубут иэмэ-дьаама биллибэт, кэпсээтэххэ кэпсээн тиийбэт, сэһэннээтэххэ сэһэн бүппэт дойдута буолан биэрдэ. Маннык дойдуга олохторун оҥостон олороллор эбит саха дьоно. Ол курдук сииктэн ситимнэнэн, сыккыстан угуттанан, тарыҥтан тардыллан, суккуллар үрэх, сүллэр өрүс буолан, хоту диэки хоростон, хой-хой быыстанан, хоннох-хоннох быыстанан, хойуу ойуур эҥээрдэнэн үрэхтэртэн иитиллэн уолар диэни билбэт үгүс элбэх күөллэрэ баһаам элбэх балтаах барбатах бараахтаах өрөөбөтөх дөҥнөөх кэрэ үтүө дойду килбэйэр киинигэр киэҥ киэлитигэр киһи аймах кэргэннэһэн уруулаһан кыраны кыамматы көрөн истэн бу дойдуну баһылаан бур бур буруо таһааран унаарыта уһуннаран Баай дуолан оҕонньор сэгэй хотун эмээхсин икки уол оҕолонон байан-тайан олороллор эбит доҕоттоор. Улахан уоллара Бурха Боотур, аччыгый уоллара Сатабаатыр. Бу уолаттар бууттарын этэ буһан, систэрин этэ ситэн, холлорун этэ хойдон киһи киэнэ кэрэмэстэрэ саха киэнэ чулуулара буолбуттар. Кинилэр диэтэх дьон киэҥ сырыыланан, хоннохтоох сырыыланан, куу-хааһы өлгөмнөөн, бууру муннуттан сиэтэн, адьырҕанар хаһыттан саһан бултаан-алтаан олорбуттар эбит. Ол гынан баран алдьархайдаах аллараа дойду амырыыннаах абааһылара аймыыр санаалаах быгыалаһар эбиттэр, үөһээ дойду үлүгэрдээх өстөөхтөрө үөлэһинэн түһэн үрэйиэх санааларынан үүйэ-хаайа тутан өҥөннөһөр эбиттэр. Ити кэнниттэн сиһилии кэпсээтэххэ, дуолан кырдьаҕас кэргэнэ сааһын баттаһа кэскили кэҥэтэр киэбэ киэлитэ биллэн кистии саба кэтиир маныыр буолбуттар. Ол курдук хатын дьахтар хат буолан ханайан күнэ кэлэн ыган тараһатын иһигэр таарымтата киирэн үөһэ саҥата үөһэ аллара саҥата аллараа буолла. Онуоха дуолан оҕонньор олус диэн уолуйда куттамматаҕын куттанна, соһуйбатаҕын соһуйда, уолуйбатаҕын уолуйда да ордьой ойууну ойутан аҕалла. Ойуун киһи таҥаһын таҥынна, кыаһаанын тыаһатта, дүҥүрүн ылан үс төгүл дордор оҕуста. Онуоха сэгэй эмээхсин быыһы сэгэтэн көрдө. Ити кэнниттэн дүҥүрүн ылан охсо-охсо сылгылыы кистээдэ суордуу хахаарда уонна маннык диэн саҥалаах буолла. Арычылы-ыр, арыҥачылы-ыр, үөһэ тоҕус халлаан Улаҕатыгар олохтоох үс аас үктэллээх үрүҥ айыы тойон ыйааҕынан айыллыбыт уол оҕото эбээт уолуйуман айманыман Барыта этэҥҥэ буолуоҕу диэн баран уот оттон ас кээспитигэр сотору үлүгэр дьиэһин оҕотаан ылан кэбистэ. Дуолан кырдьаҕас үөрүүтүттэн ойон турда даҕаны ордьо ойууну буолбута хайда тутан уураата сыллаата энньэлээн сэтиилээн дьиэтигэр атаарда. Ити кэнниттэн сиһилии кэпсээтэххэ, соҕуруу дьиэгиттэн соноҕос сылгы туйаҕын тыаһа дуолан баай уоругар кэлэн курус гына түстэ. Уонна догдо тииҥ тириитэ догдол чомпой бэргэһэлээх, бэдэр тириитэ догдоллубут сонноох мэник-тэник оройунан көрбүт хара чуоҕур аттаах сорук боллур обургу атыттан сулбу сонун түстэ даҕаны субу курдук киэн саҥалаах буола турда. Аһыылаһыттан, аһыылаһыттан, орто туруу дойду төрүччүтэ буолбут ытык дуолан кырдьаҕас, үс бара күлүккэр сүгүрүйэ тоҥхойон, суһубу мантан соҕуруу олохтоох сатабыл баай кырдьаҕас, сайа баай эмээхсин, сүрэхтэрин чопчутун, көмүс чахтарын, көһөрө былдьатан, көмүскэлэрин уута көҥүтүһэн, кэлэр сирдэр Кэлии үүтэ буолла, баарар ситтэр, баҕана үүтэ буолла, күн дьонноро көмүскэл буоллуннар диэн, аайыы дьонноро абыраал буоллуннар диэн иһилдьи тыттылар. Туох ханнык тиргиитин истэн бараары үстүр дьүһүлгэн күһүлүк күтүгэ үҥэн сүктэн эрэбин курдук чай курдук чай диэтэҕэ. Иччилээх истэн турбут ытык дуолан кырдьаҕас субу курдук диэн хардарда. Көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун дьонноро арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара анаан-минээн ааттаспыттарын аккаастаан кибиэр адьас сатаммат диэн баран истэн турар уолаттарын диэки көрөн кэбистэ. Онуоха Бурку Боотур Сата Баатыр аллараа дойду дьайыҥнара уоран-талаан барбыттарын Ир суолларын ирдиэхпит, тоҥ суолларын тордуохпут диэтилэр даҕаны бырааттыы уолаттар хомунан бардылар. Сэһэнин сэһэн, олоҥхотун олоҥхо күн-дьыл элэҥнээн биллибэккэ ааста. Били барбыт эрэттэр ханна тиийбиттэрэ, ханна тиксибиттэрэ биллибэккэ барда. Ол курдук дуолан кырдьаҕас Сэкэй эмээхсин сэмээр уолаттарын кэтииллэр. Онтон оһоҕос түгэҕэ уоллара 30 хонон биирдэнэн, 60 хонон иккилэнэн, 90 хонон үстэнэн үөскүлэнник үүннэ, омуннаахтык улаатта. Харатын көрөн хардаһынна, быччыҥын көрөн быыппаһынна, сүүрдэ-көттө, кииллиһийдэ, бугуһуйда, кулуһуйда, барыан кэлиэн баҕарда, баардаах баар өттө. Арай бу уол хайдах дьүһүннээх эбитий диэн олоотоон одуулаан көрөн турбутум, хара хойуу баттахтаах, үүн тиэрбэһин курдук киэҥ арылхай харахтаах, тахсан эрэр күн сарыалын курдук арыы саһыл хааннаах, киирэн эрэр күн килбиэнин курдук киэҥ тэтэркэй имнээх эбит. Онтон туран доҕоттоор, соҕуруу диэкиттэн, кытыы диэкиттэн, кытыы диэкиттэн кырыйа көтөн кэлэн кырыымпалыыр куоластаах кыҥкынас чай ырыалаах кыталыктыыр кыылларым кырдал ортотугар кэлэн кынтас гына түстүлэр даҕаны 80 ааһар албастаах кээтээни доҕон буолан хааллылар уонна суб курдук диэн саҥалаах буола турда. Дьыбо, дьыбо, ытык дуолун кырдьаҕас, кимэтэн кинне хантан ханнах Кыыс оҕо кэлэн кэпсиир-ипсиир диэтэргит субу мантан соҕуруу олохтоох Буутай оҕонньор сөрүөнэ эмээхсин айыылартан айыллыбыт улахан кыыстары кэтэнэ удаҕан буолабын сэнин тогой диэтэргин Аллара дайда адьырҕата Харабара дьарай Апчарай ситимигэр хаптаарын Кыл бораттык Бурга ботор сата батыр. Тимирэ сыабынан кэлгиллэн сыталлар эбит. Ону тиийэн быыһанылыҥ дуу диэтэҕэ. Иччилээх истэн турбут сур соноҕос аттаах алтан саар бухатыыр кыыһырыы улаханын кыыһырда абарыы улаханын абарда даҕаны айаҥҥа турунаары субу курдук диэн бар дьонугар тойуктаах буола турда. Кырбо Кырбо Арыгырын айбыт артойон ағыкым Сымай келетегер эреннех бэйэбин үтүрүдүнэн аппыт иэйэхсиккэ тэҥэнэх күн күбэй ийэкэм орто дойдум дьонуон араҥаччыларга анаммыт оҥоһуубунан күн көрсөр күнүм туһайда. Убайдатыр убайдарбын кыс кэрэ куону үкүн сэрэгэр көрдөрүөм аайы сэрэгэр үктэннэрим диэтэ даҕаны атыгар олордо даҕаны ат сылгы барахсан өндөл маҥан халлаан диэки өрө көтүтэ турда. Махтал Вера Прокопьевнаҕа. Билигин түһүлгэҕэ ыҥырабыт Степанова Аксинья Николаевнаны. Николай Иванович Степанов Ноорой Алаатыыр Ала Туйгун олоҥхотуттан быһа тардыыны истиэҕиҥ. Бэлэмнэнэр Баланова Василина Васильевна. Былыргы дьылым былдьаһыктаах, быралыйары быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаа уорҕатыгар тоҕус курдуулаах торуой Сибиир дойдум туохтан тутуллан үөскээбит эбитий диэн тула санаан көрөн турдахха, аҕыс курдуулаах ааттаах алаастарым айгыста үүнэн артыаллаһан барбыттарын анараа өттүн диэки анаары көрөн кэбистэххэ, үс үрүмэтийбит үүт көлүйэ үллэр билиититтэн 90 саһаан төгүрүмтэлээх аҕыс салаалаах ааллуук маһым өрө анньыллан тахсыбытын өйдөөн дьүүллээн көрбүтүм. Күн диэки өттө бэдэристээх сону тиэрэ таппыт курдук күөх килиэ хатырыктаах 30 сүүстээх курбун ортотунан бүк туппутум курдук нуолур көмүс мутукчалаах сири иһит түгэҕин түөрэйдии тутан ылбытым курдук нэлээр көмүс сэбирдэхтээх баай ыалым бастыҥ чорооннорун атаҕыттан таҥнары ыйаан кээспиттэрин курдук дьоҥкур көмүс туораах Таах Аал Луук маһым барахсан орой салаатыттан аҕыс салаата уһулуччу үүнэн тахсыбыт эбит. Онтон буоллаҕына кыра 30 салаатын кэриччи көрөн кэбистэххэ, сарабааннаах кыргыттар сырсан сырдьыгынаан иһэллэрин курдук сытыы харыйа хахайахтардаах эбит, мэҥэлэрим хотуттара мэтэк-мэтэк хаамсан иһэллэрин курдук тумул бэһэлгэни бэстэрдээх эбит. Хаҥалаһым хотуттара тарбахтарын төбөтүттэн тутуһан бараннар, урууга ыһыахха барыахпыт диэн хаамсан иһэллэрин курдук арыы чаллах хахыйахтардаах эбит. Кэрээбэт бөҕө кэҕэлээх, өрөөбөт бөҕө өтөннөөх, барбат бөҕө бараахтаах орто туруу дьаҕыл дойду диэн олохсуйан туругурбут эбит. Сэттэ тиһэх эһэм тириититтэн тиирэн оҥоһуллубут дьип хаан халҕанын арыйа баттаан, айымньыр модьоҕотун атыыллаан иһирдьэ көтөн түстэххэ, сул мас балаҕаннаах эбит, икки өрүттээх мас балаҕан иһигэр туох баар эбитий диэн кэриччи көрөн кэбиспитим. Кэрэ биэтэ кэтэҕин тыыттарбакка эрэ кэдэрчи тардынан турарын курдук кичимэх көхөлөрдөөх эбит, маҥан биэтэ баһын быатын баайтарбакка эрэ өрө хаһыҥырыы турарын курдук сатахай көхөлөрдөөх эбит, суорба таастан суоран аҕалан туруората аспыт курдук суон суохой оһохтоох эбит, ити кэннэ буоллаҕына үгүс элбэх мала-һала суох дьиэтэ буолан биэрдэ. Арай уҥа диэки көрбүтүм, оройунан дугуммут орто дойду дуолун олоро түспүт быһыылаах. Бу киһибит тугунан таҥнан дьаабыланан олорор эбитий диэн көрөн кэбиспитим. Кытаайыскай табаар диэн кылбаччы суох эрдэҕинэ, арсыынай торҕо диэн адьас мэлигир эрдэҕинэ, бэс хаччы биһирии илигинэ, алта хаччы аатыра илигинэ, түнэ киэни түүнүктээҕинэн түрдэччи анньынан таҥнар кыл таҥаһынан таҥнар киһи эбит. Бу киһи туттар хэбэ-хэбиргэлэй диэн туох эбитий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрбүтүм долуой суох эбит, арай баар эбит биир быһый быһахтаах эбит, биир чохороон сүгэлээх эбит. Аата суола ким эбитий диэн сураан, сураан дьаныйан ыйыппытым, ааныйа дойду аарымата буолан үөскээбит, туруу дьаҕыл дойду тордуйата буолан үөскээбит, алаатыыр ала туйгун бухатыыр диэн киһи эбит. Бу киһи буоллаҕына биир бириэмэҕэ күннээх кэмэ киирэн кэлбитигэр утуйа түһүөххэ дуу оҕолоор диэн утуйан илин таҥаһын иннинэн устан, кэлин таҥаһын кэннинэн устан бухатыыр киһи утуйан баһыгыратан барда. Бухатыыр киһи муннун тыаһа муустаах үрэх курдук буугунаан иһиллиннэ, таныытын тыаһа таастаах үрэх курдук тыаһаан иһиллиннэ, көхсүн тыаһа күдьүмэх кыдьымахтаах өрүс курдук күүгүнээн иһиллиннэ, тииһин тыаһа кыдьымахтаах өрүс курдук кыыбыргыы сытта. Ити курдук утуйа сытта. Сарсыарда халлаана сырдаан, далбарай ыллаан, күнэ тахсан күөрэйэн барбытыгар бухатыыр киһи уһукта баттаат оронугар олоро түстэ, олооччутун анньынна, дьип илин таҥаһын иннинэн кэтэн, кэлин таҥаһын кэннинэн кэтэн, дьип хаан халҕанын арыйа баттаан, таһырдьа тахсан ийэ Сибиир дойдутун эргиччи көрөн турда. Дьэ, бу турдаҕына хааннаах эһэм тириитин хайыта сотон кээспитин курдук хара ыһырхай былыттар өрө сырсан тахсаннар били уоту-күөһү сабардаан турда. Онуоха баара биһи киһибит өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, бу киһибит буоллаҕына тимир хоробуска бэргэһэлээх эбит, хаҥас диэки хайыспыт хаҥсаардаах муннулаах эбит, соҕотох харахтаах эбит. Бу маҕадьыкаан баҕайы аҥаар да харахтаах буоллар алаа үөдэнэбит, соҕотох да харахтаах буоллар харалҕан күтүрэбит. Соҕуруу көрөбүн диэн хотуну кыҥастаста, илини көрөбүн диэн арҕааны одуулаата. Ити курдук түҥ-таҥ көрөн кэбиһэн баран кэмнэ кэнэҕэс хомноо хойут дьэ биһи киһибитин өйдөөн көрдө быһыылаах, бииртэн Уонтан биэһэ иһиллэр, биэстэн биирэ иһиллэр кубалахсыыр тыллаах, ырыалаах, тойуктаах буола турбута эбитэ үһү. Буяка Дороботун тараба дугера хания харемата буолан төрөбүт ала колун аттах ала тойгон бухатин дарабатын дараба дүгэр кинтен киннэх ниэтэнген. Хантан ханнах диэтэригин хоту халлан сото куола түнэтэрбит хараҕар хаппырһаҕа мэһэҥнэ хара тойон диэн хагалах хатылан куо диэн балыстаах хоруодьа ботур диэн аттаах бухатыр буоламын уолумуннай хоругум диэн Хачылан куо балтыбытын табы хадьаҕай ынахтаах табыдайбыр муухатыр ойох ылары күтүөттэри тиийэн кэлэн сытар онно уру буолан диэн уру тэнийдэ ыһыах буоллун диэн ыһыах ыста ол күтүөппүт Илдьиттир бараҥҥын бөҕөһү кытта туһуннун диир тиийэҥҥин бухатыры кытары тустан көрүөн буоллаҕа диэтэ. Итиччэни истэн баран алаатыыр ала туйгун бухатыыр туодуйаары кэйээр уһуох эргиллэ баттаан дьиэтигэр киирэн истэҕинэ абааһы уола ыт үрдэ диэн үрүмэ диэбэт буоллаҕа дуу, киһи эттэйэн дьот диэбэт буоллаҕа дуу диэн хаама былаастаан тиийэн айыы киһитин харбаан истэҕин айыы киһитэ урут бастаан тиэри танньыалаан сырдык хараҥа ортотугар түһэрдэ. Абааһы уолун үстэ эргитэ кулахачытан баран үөһэттэн аллараа ыһыктан кэбистэ. Бу түһүүтүгэр абааһы уола аҥаар ойоҕоһун тоһутан аҥаар атаҕын үлтү түһэн үлтү түһэн аҕыс ойоҕоһун хампа быраҕан кэбистэ уонна биһи киһибит өһүргэммит киһи быһыытынан абааһы диэки көрөн туран тарбаҕын сөмүйэтинэн ыйа-ыйа субу курдук диэн тойуктаах алтан чуораан айаҕын көбүөхтэтэ турбута үһү. Дойду алдьархайдаах абаһыта чалбах мэнигэ мигин мөкү торбос курдук кулгахпыттан хиэтэн барары гыммытын дуо эбэтэр мөкү ньирэй курдук илибит Тэн хиэтэн барары гыммытын дуо Мен диэтэххэ дьадаҥы да буолларбын мас балаҕаннахпын күпсүм иннигэр уол оҕото суохпун барын таба Хадьаҕай ынахтаах табадай бүркүтүөккэр мини илдьиттэбит тылбын этэн кэпсээн биэрэр мигин кырдьык ыҥыттарбыт эбит буоллаҕына дьиэбин дьиэлиир биир уола булан ыттын ону кытары охсор болотуна бырыгар мэтигинэ бука барытын ыттын ону. буоллаҕына бэйэтиттэн бэйэтэ кэмсиннин чахчы саҥардым диэтэ. Итини истэн баран абааһы уола 80 ааһар албастаах 90 куотар кубулҕаттаах бүгүрү бөгдьөгүл буолан тус илин диэки түһэн бара турда. Онно тиийбитэ чэлгиэннээх тэлгэһэтиэ чуурааннаах тусаһатыгар табаһаа дьаҕайнахтаах табадай быыр бухатыыр дуоллан олорор эбит. Онно тиийэн абааһы уола ыаҕастаах уунан ытыы соҥуу сытта. Быан, ай, ай, быан, табаһадаҕай, ынахтах Тамадай быр бухатыр эн миигин алатыр ала тойгун бухатыр ыҥыран аҕал диэн ыыппытын аҕыс ойоҕоспун хампы бырахта ыҥыр хатахпын тосту бырахта ол бухатыр илдьиттир дьиэтин дьиэлир оруолдьут уолаттар ыытар үгэн ону кытта быраҕар мэтигин охсор болотуна бука барытын ыытар үгэн диэтэ. Итини истэн баран таба хаадьаҕайнахтаах табадай буур бухатыр Дьэ, доҕоор, улуу киһибит эппит тылларын ылыммат буолуохпут сатаммат. Чэйин, уолаттар, кыргыттар туруоххут дуо? Баран биир аты сэбиилээҥҥит охсор болотуна бараҕар мээчигинэ булаҥҥыт бука барытын илдьэн биэрин диэтэ. Уолаттар ону истэннэр сөп-сөп дэһэннэр тиийэннэр алаастан биир аты ыланнар сэбиилээн кэбистилэр бухатыыр киһи таҥнар таҥаһа бу туттар хэбэ-хэбиргэлэ буолуо диэннэр бука барытын түмэ түнэ бэрэмэдэйгэ уганнар аас наалаҕатын курдук айаннаан бара турдулар. Били илдьиккэ кэлбит эрэйдээхтэрэн сыылбаҕыттанан бытааҥҥыттан биһики били киһи бутууга түһэн өллө быһыылаах. Уһуйбут кыыстарын улаан убаһам курдук утары көрөн олорон субу курдук дьон тойуктаах ити курдук кэпсээннээх буола турда. Алатыр ала туйгун бухатыр тона күөҥҥэр доробо буоллун. Дьэ, Аксинья Николаевна махтал. Ыҥырабыт Василина Васильевна Баланованы. Шараборин Кумаров, До Бухатыр, Өлүөхүмэ. Бэлэмнэнэр Елена Игнатьевна Руфова. Арбын баай тойон аҕалаах айыы үөрэһин хотун ийэлээх тумул хара тыаһаҕа дуолай харааттаах турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр тоҥ мастары тосторута тэптэрэн кэбиспитэ тоҥ ньууччалаах аха буоланнар тыл тылларын истиспэккэ дуунайдаһа сатаан бараннар туолкаларын булбакка тула кыыра хааллылар эриэнэх мастары илбиритэ тэптэрэн кэбиспитэ эмэн-эмэн эмээххиттэр буоланнар эгэлгэни билбэккэ эмирэн эккирэһэ хааллылар кыракый мастары кырыйа тэптэрэн кэбиспитэ кыра-кыра кыргыттар буоланнар кыһалҕаны билбэккэ кыһыгыраччы күссе хааллылар сул дүлүҥү сулбурута тэптэрэн кэбиспитэ сур бөрө буоланнар улуйа сатаан бараннар ойуоккалаһа хааллылар сыгынах мастары сылбырыта тэптэрэн кэбиспитэ сырҕан эһэ буоланнар чыскыытыы сатаан бараннар ыстаҥкалаһа хааллылар кини киһи ыраахтык ыстаннар да күүстээхтик көтүттэ уохтаахтык ойутта иччилээх эбэ таас. диэҥҥэ тиийэн кэллэ иидээччилээх хайаны эргийэн таххан иһэн өйдөөн-дьүүллээн көрдөҕүнэ тардыы көмүс табыдаллаах, эрии көмүс эрбиэлээх, кырыйыы көмүс кынаттаах, кутуу көмүс куорсуннаах, уулаах көмүс уорҕалаах, үрүҥ көмүс өрөҕөлөөх, кылдьыылаах харахтаах, кырыылаах тумустаах, кынтаҕар кыым бэйэлээх, кыҥкынасчай куоластаах, кыталык көтөрүм кыырай халлаан кырсынан кырыйы дайбаан кэлэн, кини киһини үстэ үөлэн эргийэ сылдьан суубу курдук диэн тыллаах-өстөөх буолла. Бу мин кыыс дьалы бухатыр диэм мен бу икки абаһы Бухатырдарыттан илдьит туттум аны үс сылынан эйигин элэ былытылгын этитэн татыртайымы ырыаҕын ыллатан илдьэ бараракка кэлиэхпит диэбиттэрин тугар эйигиттэн көрдө кэллим субу күннэргэ мин алуоппар ала дьиэбэр тиийэҥҥин хараххынан хайҕатаххына сүрэххинэн сөбүлэтэххинэ дьахтар оҥостуохха сөп эбит диэтэххинэ күүстээх күөҥҥүнэн миигин көмүскэ диэтэ. Онуоха турбутунан төрөөбүт доо бухатыыр сүүһүн хааны сүүрэлээн барда, имин хааны иэдэйэн барда, күүстээх ханаата көмөгөйүнэн киирдэ, уохтаах ханаата уолугунан киирдэ, Икки чанчыгыттан сиэри уотун курдук сиэрэй уоттар сирдьигинэччи убайан таҕыстылар, икки хараҕыттан хатат уотун сахпыт курдук хатан уоттар бырдаҥалаһан бардылар, кыыһырбытын омунугар тыынар даа бокуойа суох курдук суубу курдук диэн үөгүлүү хаһыытыы турда. Кыр бу бу хайа дойду аһар былытын албыны көтөр былытын көлдьөнө тылгынын үсті турығын құты Kırıstık ilbistik Kıl sotoruk bunun kırbı amın Kırıstık илбистээх алгыстаах кыл тылбынан кыран этэн тураммын албын акын Алжатым ығыс мүәғін кумалы диэтэ. Онуоха били кыыс дөбөҥ үлүгэрдик төннөр хуолу тутуста кэннин хайыһан ыллыы-ыллыы бара турда. Күөл бүтэ тоҥорун саҕаны буда буоллар көрсүөхтиир ини биэт диэн бара турбутун кэннигэр турбутунан төрөөбүт дуо бухатыыр атын торт тэһиинин тоҕуоруччу тардан ылла даҕаны дьиэтин диэки хайыһыннара баттаат хаамтаран халыһыта турда үктэтэн үлүһүтэн истэ илин өттүнээҕи эргэнэ хара тыатын бэтэрээ кэриитигэр киирэн элэҥ-сэлэҥ эккирэтэн истэҕинэ иннигэр хаардаах бугул саҕа хара буор өрө үллэн таҕыста даҕаны бу иһиттэн алаас сыһыы аҥаарын хаҕа көлүйэ күөл түөллэ тоҥмутун курдук дүөрбэ дүҥүрү туппутунан сордоҥ дьолуо былаайахтаах бытырыыс курдук баттахтаах быыра тимир кыаһааннаах тоҕус ойуун дьулайын уҥуоҕа илин-кэлин күһэҥэлэрдээх аҕыс удаҕан дьахтар саннын уҥуоҕа дьайаалардаах улуу ойуун чоҥкулааҕын уҥуоҕа илин-кэлин күһэҥэлэрдээх тоҕус сур бөрө тойон эмэгэттэрдээх удаҕан дьахтар сулбу ойон таҕыста даҕаны Тохсунньу ыйым толун киэһэтин курдук сүүһүн хабайар хаба ортотугар суоччоҕотох хараҕын сордоҥ дьолуо былаайаҕынан чарапчылана-чарапчылана аньыылаах хараҕынан алаарыччы көртөлөөтө, сордоох хараҕынан суптуо одуулаата, көлүйэ күөл түөллэ тоҥмутун курдук дүөрбэ дүҥүрүҥ доҥ-доҥ оҕуста нүкүр-нүкүр эккирээтэ, хатарыччы бааччы саҥалаах-иҥэлээх буолла. Илегеме таһылы ага миңенәлегеме таңналыгым тоғысые тоқар эре турқарбыт дуо. Көрбөтөх киһи тоҕус муора чулута, аҕыс муора аттыга, Хэттэ муора сиһэ буолбут уот кустуктай, Удааҕаны диэн буолабын, Сүөл дойдуга сөптөөхпүн булбатым, Сугул дойдуга холоннохпун булбакка, Албын аатыҥ алыстаабытын туһугар, Алчулу сураҕыҥ чугдарбытын туһугар, Кэргэн доҕороҥостон илидьэракка кэллэм. Бардаргында илидьэбин, барбаатаргын даҕаан илидьэбин. Тиэтэлэ дьабдьылы буолла хоньоһу хойутаата убырыаһы уһаата. Дии-дии тус илин диэки хайыста даҕаны кэннин да хайыһан көрбөккө бара турда. Дьэ бу кэнниттэн дуо бухатыыр эккирэппитин курдук эккирэтэн истэ сыссыбытын курдук сыссан истэ чиэрэс нэһилиэктэргэ тиийдэ аан дойдутуттан арахта илиитигэр туттарыа уоҕун өйдүү биэрэн кимээн-имээн дойду киилэ кииллээх хамаан-имээн дойду хатыҥа хатыҥнаах тумаан-имээн дойду туоһа туостаах өлүү дьирибинэй балык иэнин иҥиирэ киристээх улуу тоойдоох саатын сулбу тардан ылла даҕаны Өксөкү кыыл өһөҕөр өһөрүүлээх, хахай кыыл хааныгар хатарыылаах, тойон түүлээх сулус оҕун субуйа тардан ылла даҕаны саатын ыаҕа сиитин курдук ыртаччы татта, холлоҕо сиитин курдук холбоччу татта, кулгаах тааһыгар тириэрбэхтээн иһэн Илбистэҕилим тылыннык Тырбыаҕым унтуктук оҕум үһүннэххүнү Көстөр бөйүҥ хамсатаххыны хаҥа хамныыр бөйүҥ дьоруойдук дьоҕус Илбистэхтик өн Дьыбут кустуктый нуктулук тойон сүрэҕин тобулу көтүй кыайгыахтык қара быарын кыайы Көтүй өлөн быарын тиллибит оҥоруй ылбыны атын Ыалдьыт килбиэннээх сырайын киттиэт диэн баран ыһыктан кэбистэм. Ивановна Андросова Ионова. Күл-күл бөҕө уонна Силлирикээн эмээхсин икки олоҥхотуттан истиэхпит. Мулууһа. Дьэ дуу, доҕоттоор, арай диэн баара эбитэ үһү, тиҥилэх тиэтэр диэн ньиргийбэт, тобуктаатар диэн доргуйбат, үктүөлээтэр диэн өҕүллүбэт, баттыалаатар диэн маталдьыйбат, тоҕус туорайдаах, сэттэ биртэхтээх, уолан диэн симэлийэр уулаах, охтон диэн баранар мастаах, өлөн диэн көҕүрүүр киһилээх, орто той бороҥ дойду. Субу дойду үрүт өттүгэр үөскээн тэнийэн олорбуттара эбитэ үһү оҕонньордоох эмээхсин. Дьэ, субу дьоннор ат тиийиэҕинэн албан дьаһах ааттара, суол тиийиэҕинэн суон модун сурахтара кимнээҕий эбит диэтэргит, оҕонньор киһи буоллаҕына 80 үрэҕи атаҕынан аймаабыт, 90 үрэҕи тобугунан доҕуйбут, 70 үрэҕи тиҥилэҕинэн тэниппит, хара тыаҕа таҕыстаҕына хааннаах бэгэрчиктээх, күөх далайга киирдэҕинэ салыҥнаах түһэхтээх, аан дойдуга таҕыстаҕына сөгөлөөннөөх отуулаах күл-күл бөҕө диэн оҕонньор эбит. Эмээхсин буоллаҕына түөрт уоннааҕыттан нүлү-балай буолбут, биэс уоннааҕыттан мэличчи көрбүт, алта уоннааҕыттан сэтиигэ киирбит, Сил силирикээн эмээхсин диэн эбитэ үһү. Дьэ, субу дьоннор ахталыйан үөскээбит аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэкэлээх аан ийэ дойдукалара хайдаҕый эбитий диэн туругуран үөскээбит тоҕус иилээх саҕалаах туруу дьирим бэкэлээх отто туруу чаҕыл ийэ дойдукалара туоҕуй эбитий диэн одуулаан суһуннаан көрдөххө Тоҕус туллук баһын тохтоппот дьулусханнаах дьулуо маҥан тусаһаларын хаҥас өттүгэр хайа харыытын курдук арылыйа уста турар аҕыс үөстээх арылы далайдаах эбит. Ол үрүт өттүн диэки сүөгэй арыытын курдук сүүрүгүрэ уста турар сүндэ далайдаах эбит. Ол анараа өттүгэр хайа харыытын курдук хараҥа далайдаах эбит. Сити кэнниттэн аара баттаан арҕаа өттүн диэки анааран көрдөххө, тоҕус салаалаах локуора күөх отунан тупсубут, аҕыс салаалаах ача күөх отунан аҥаарыйбыт, сэттэ салаалаах сэбирдэхтээх отунан симэммит, биэс салаалаах бэттиэмэ отунан мээчиктээбит, үс салаалаах үкэр күөх отунан үлүһүйбүт, үс үөстээх от үрэх таҥнары дьалкыйан түспүт дойдута эбит. Дьэ, сити кэнниттэн соҕуруу өттүн диэки тула баттаан көрдөххө, ньуолах отунан тупсубут, киис кутуруга отунан киэркэйбит, кулун кутуруга отунан кунустаммыт холоон хаамар хорҕолдьуҥҥа холоонноох хонуулаахтар эбитэ үһү. Ол анараа өттүгэр алаастаахтар эбит, дьэ бу алаастара хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн эргитэ баттаан көрдөххө, Алтан отунан аҥааттыбыт, ньургуһун отунан симэммит, садарах отунан сандаҕаламмыт, халдьаайы отунан ханыыласпыт, уунньа отунан унаарыйбыт дайдыбыт. Дьэ, сити кэнниттэн аһары баттаан субу дойду тус хоту өттүн диэки тула баттаан көрдөххө, аҕыс үөрдээх араҕастай атыыр сылгы ардайдаах сиэлин кутуругун арыйта баттаабыт курдук адаар хара тыынан айдаарбыт дайдыбыт. Дьэ, сити кэнниттэн субу дойду тус хоту өттүн диэки тула баттаан көрдөххө тоҕус үөрдээх тураҕастай атыыр сылгы сиэллээх кутуругун туруорута туппут курдук догдоон хара тыынан тулаламмыт дайдыбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дойду тус илин өттүн диэки сиритэ баттаан көрдөххө эттээх ат кутуругун эллии быһа баттаабыт курдук эргэнэ хара тыынан эргитиллибит дайдыбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дойду тус соҕуруу өттүн диэки тула баттаан көрдөххө, сиэр сылгы сиэлин кутуругун силэйэ тарпыт курдук сиэр бараан тыанан систэммит дайдыбит. Дьэ, субу сис хара тыата хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн эргитэ баттаан көрдөххө, тоҕус салаа муостаах буур тайаҕынан туолбут сиэгэн кыылынан киэптээбит, догдоон хара тыата тугунан туолбут эбитий диэтэргит 80 арааһынай кылааннаах сүүрэр атахтааҕынан аатырбыт, эриэн түүлээх эгэлгэтинэн иитиллибит дайдыбит. Дьэ, сити кэнниттэн оҕонньор киһибит хайдаҕынан дьаһанан тугунан туһанан иитиллэн олорор эбитий диэн сураҕаластаххытына, эргэнэ харатыытын ирдьи тэпсэ сылдьан элиэтигэр эриэн түүлээх эгэлгэтинэн иитиллибит дайдыбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дьоннорбут көй бараан киэптэрэ хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, субу аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бээкэлээх аан ийэ дойдуларын ханайар хаба ортотугар аҕыс баай тиитинэн мас балаҕаны туруоран кэбиспиттэр эбит. Тулхадыйа диэннэр соҕуруу өттүнэн 90 чиргэл тиитинэн тирээбиллээн кэбиһэн бараннар сул маһынан суомах балаҕаны туруорбуттар эбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дьоннорбут үргүннүк саҕа үрүҥ көмүс ордуулара туоҕуй эбитий диэн сураҕаластаххытына, алтан чопчу саҕа аал уот сыыстаахтар эбит. Дьэ, субу аал уоттара туохха олохсуйан турар эбитий диэтэргит бургуна сынах буутуйалыы охтон түһэн сытарын курдук буор модьол модьоҕолоохтор эбит. Ол үрүт өттүгэр буобуралаах бууктаах боҕуускалаах сонноох кыһыл көмүс боҕуускалаах сонноох хотун дьахтар молтоллон турарын курдук буор модьол оһохтоохтор эбит. Дьэ, субу оһохторугар буоллаҕына аал уоттар күнүстэри-түүннэри лиҥкинии-лүҥкүнүү турар эбит. Дьэ, саманнык дьоммут уолан баран симэлийэр уулаах, охтон баран охтон баранар охтон баранар мастаах, уолан баран симэлийэр уулаах, охто туруу бараан ийэ дойдуларыгар төрүөбүттэрин төлөбүрэ иитиллибиттэрин иҥэмтэтэ үөскээбиттэрин үтүөтэ тугуй ханныгый эбит диэтэргит биир кыыс оҕолоохтор эбит. Дьэ, бу кыыс буоллаҕына ат тиийиэҕинэн албаннаах аата, суол тиийиэҕинэн кикпэлээх аата кими эбитий диэтэргит. Биэс хочо бичиктээх биллэриккэ иитиллэн үөскээбит биэстээх оҕо Бэйбэлдьин Куо диэн эбит. Дьэ, оҕонньордоох эмээхсин буоллаҕына бу кыыстарын бииллээх соннооххо билиһиннэриминэ, оноолоох соннооххо орооһуннарымына, былыт Таах таҥараҕа көрдөххө быыһылаан бөҕө бырдьыаҕа халлааннаах таҥараҕа көрдөрдөххө хамсык ыарыы харгыстыаҕа диэннэр аҕыс хос хайырҕастаах хаппахчыларын иһигэр хаайаннар иитэн харайан сылдьыбыттар эбит. Аны туран бу кыыстарыгар хара ынах үүтүн харбыйан иһэрдэннэр ханагаргаан оҥорбуттар, эрээн ынах үүтүнэн эмсэхтээн иһэрдэннэр эрэгэргээн оҥорбуттар, үрүҥ ынах үүтүнэн оймоон иһэрдэннэр үөһэҕиргээн оҥорбуттар, дьаҕыл ынах үүтүнэн чаччаҕалаан иһэрдэннэр хончоҕор уҥуохтаабыттар, хоноҕоркоон быһыылаабыттар эбит. Дьэ, сити курдук бу кыыстарын уон ордугуна 5 сааһыгар диэри им-ньим иитэннэр, айдаана суох аһатаннар, убаҕастарыгар халк гына чэчээннэр, хойууларыгар лас гына бөтөннөр эйэ-дэмнээхтик иитиллэн олорбуттар эбит. Дьэ, субу курдук олордохторуна буоллаҕына, арай биирдэ тус соҕуруу диэкиттэн чээрис дойдулаах, туспа толоонноох, атын алаастаах, ураты хочолоох, эбириэн тойон диэн аҕалаах, эбириэнтэй хотун диэн ийэлээх, эрэйдээх буруйдаах эрт соҕотох диэн киһи тиийэн тиксэн кэлбит. Онуоха оҕонньор бу киһи кэлбитин көрөн чугас ыалларын угуйталаата, ыраах ыалларын ыҥырталаата, уҥуо диэки улааным сарбытынан бардылар, хаҥас диэки хараны хампарыппытынан бардылар, суол диэки суору суоһурбутунан бардылар. Дьэ, манна мустубут дьоннор күөс-күөстээн күөгэлдьиппитинэн ас астаан айбардаабытынан киирэн бардылар. Дьэ, ол кэнниттэн аһаан-сиэн айхалласпытынан киирэн бардылар. Дьэ, сити курдук хонук хонон баран икки хараҕалаах мас тайахтаах, эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох субу курдук диэн саҥа саҥара олорбут эбитэ үһү. Дьом бом Бом Дьөмүнкэ өрөһөлөөх өттөрө тылбын көй-чор кулгахытынан өстөн сэргэн. Дьэ ол өрөһөлөөх туллуҥ тоггуй диэтэргэт Мин диэтэххэ иэримэ дьиэм иччитинэн итэҕэстэйдим. Борумо дьиэм бохсутунан болоҕодуйдум. Көмүс ойом күрөтөнөн көйгөтөрдөм. Дьэ ол эн эһиги кыыс оҕоҕутугар олус сүрэхпин оннору дойҕохтоқоробыарбын қонылору Олус өрүкпүн оннору собо тэйэн тэксэн кэлэм дьэ Кэскиллээх тылгытын этэ тардын оҕонньордоох эмээхсин диэтэ. Ону истээт оҕонньордоох эмээхсин барахсаттары сэгэйэ быһыытыйдылар, сэҥээрэ түстүлэр. Дьэ, сити кэнниттэн силирикээн эмээхсин барахсан күн күбэйэ буоларын быһыытынан алгыс тылын субу курдук диэн амалыйан киирэн барда. Дьэ, бу Көрдөр харахпыт дьиккэтин көтүрдэр түспүт милэтин истэр кулгаахпыт кулукутун күндү биэбэйбитин эйиэхэҕэ биэрбэтэхпитинэ кимиэхэҕэ биэриэхпитэй дьэ ол буоллаҕына быа быстарынан кэтит сэтитэ сиэтэн кэлэҥҥин уһун үрбэтэ үрэн кэлэҥҥин күнүдү биэбэйбитин илдьэ барар дуом. Дьэ ситинник. Итини истээт алааска баар дьон бука бары арыы тыа курдук арыаллаһан тахсаннар үөрүү бөҕөтүн үөрдүлэр, көтүү бөҕөтүн көттүлэр, көрүөх бэтэрээ өттүгэр сандалы маҥан остуолу сандаарыччы тардан кэбистилэр, төрүт түһүлгэни төрүттээтилэр, барҕа малааһыны тэрийдилэр, ытык ыһыаҕы ыстылар. Но, махтал болохтун. Лена Игнатьевнаҕа ыҥырабыт Эконова Наталья Ивановнаны. Алексей Амбросьев Көҕөн кус уола Күн Ньургун бухатыыр олоҥхоттон быһатардыы. Сунтаар улууһа. Урукку уодаһыннаах сахтар уһуутаһар улаҕааларыгар, ууналыыр устугас кэмнэр уорааннаах уорҕаларыгар, уу дьулайдаах урааҥхай саха төрдө оннун туойун олохсута илигинэ, үтүмэн үйэттэн өспөккө иһэр өркөн үйэ үүнэ үрдүү өрүкүйэ илигинэ, көҥүлүттэн үөскээбит күндү үтүө дойдум күөгэйэ долгуйа олорбута эбитэ үһү. Сээр сылгым сиэлэн иһэрин курдук сииктээх сиһигэр гына харатыалара, дьэһиэй омук кыргыттара дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук тэтиҥ мас чээл күөҕүнэн тэлибирэһэн киирэн барбыттар. Хотун хаан дьахталлар хааман ханалдьыһан иһэллэрин курдук хатыҥ баараҕай мастара хампа күөх сэбирдэхтэринэн хамсыы тэлгэнэ тэнийэннэр халдьаайы сэндэлэс сирдэнэн ханыылаһан үүнэн бардылар. Күннүгүнэн усталаах, көһүнэн туоралаах, күн аннынан эргийэр күөллэрдээх, көмүс хатырыктаах соболордоох, көҥүлүттэн үөскээбит күндэлэс сандаар күндү кэрэ сирдэр эбит. Үүтүнэн сүөгэйинэн үнүгүлгэннэн үллэ турар үтүө сүмэлээх оттордоох, үйэлэргэ уостубат уйгулаах үүттээх чөллөрүүн үрэхтэрдээх эбит. Арыыннан сыаннан алла турар алаастардаах эбит, уунан тэнийэн барар уйгулаах-соргулаах, улуу дойду олохсуйуох үс саха үөскүөх сир эбит. Киирбэт килбиэн сырдык күннээх, кэлтэйэн баран ырыйдаах, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт этэннээх, өлбөт үөстээх үтүө киһилээх, өрөгөйдөөх кэскиллээх үчүгэй сир эбит. Хайа баҕарар күөллэригэр хачытаабат балыктаах, хаҕыстыйбат харамайдаах, хагдарыйбат охтоох, хайҕаллаах өҥ дойду эбит. Айыы дьонун ынах сүөһүлэрэ аһаан, абыранан арыһыыр айгыралаастара аарыгыра айгыстыбыттар, сыспай сиэллээх төрөөн төлөһүйэр сыһыыта-хонуута үтүмэн үгүс үөрдүһэ турбут. Сирин ситэринэттэн истэххэ хоҥор хааһым хотоҕойдоох, бэрдэ хонон өрөөн аһар холборуҥ маҥан хочолордоох, ураалаҥкыр муостаах, уордаах кыыл устугас бииһэ ууһаан үөскээн үөдүйбүт уһун киэҥ сирдэрдээх. Саккырыы тохто турар хаардаах хайаларыгар хара үрүҥ түүлээҕэ хаххаланан үөскээн үөдүйбүт хаһаланан хаҥаан тупсубут. Орто дойду орой киинигэр оонньуур эрэлиир үөһүгэр томтойор күөнүгэр тоҕус туоллар томторугар дьогдьойор саалыгар дьондоҕорун үрдүгэр аан дойду айгыраабыт сиһигэр аатырбыт туонатыгар килбэйэр кирбиитигэр кэхтибэт кэрэтигэр очуос таас хайа уһулу ойон тахсыбыт. Очуоһун үрдүгэр олус толуу дьиэ олохтоохтук оҥоһуллубут, улуу бухатыырдар олорор уораҕайдара буолбут. Аһара үчүгэй эркиннээх, арылхай сыып таас киэргэллээх, күн уотунан ититинэр күнүстэри-түүннэри күлүмүрдүү сырдаратар суостуганнаах суодал оһохтоох эбит, үргэл сулустара курдурта көстөр үрүҥ таас үрүттээх. Онтон салгыы салаллан күн сирин көрөн истэххэ, кынаттаам кырдьаҕаһа кыыдамаан көстүүлээҕэ кыталык көтөрө кырыйа көтө сатаан кытыытын булбатах кыыс кындама кырдала кытаайка сибэккиннэн силигилии симэнэн ситэн туолан сириэдийэ тупсан олорор эбит. Ол кэрэ дойду иһирэх иэнигэр уһуор дьэрэкээн киинигэр хабалыйар хабартатыгар ханна да биллибэтэх хара харахтаах көрбөтөх хаптаҕай кулгаахтаах истибэтэх аан дойдуга суох улахан аҕыс салаалаах аал луук мас үүнэн турар эбит. Аарыма аал луук мас барахсан араас хампа күөх сэбирдэхтэнэн аан дойдун сабардаан айыы сирин алгыһын санатан үүммүтэ үһү. Үс хаттыгастаах өндөл күөх үрдүк халлааҥҥа өрө үүнэн өрүкүйэн тахсыбыта. Үһүс улахан салаата аҕыс хаттыгастаах араҥас сулус аргыстанан аарыма киэҥ халлаана тыры үүнэн күнү ыалан күөрэйэн күөнтээн тахсыбыта. Үрүҥ аар тойон оҕонньор үс сүүс сааһа туолан сүүһэ сүллүстэн сүрэҕин тэбиитэ мөлтөөн, уотун иннигэр аргынньахтаан олордоҕуна, соҕотохто халлаана суһуй маҥан күнэ ытыс таһынар ыас хараҥата буолбутугар оҕонньор уолуйан үс төгүл уган баран өйдөнөн, туран баран санаа булан, аҕыс айыын уоҕалдьын удаҕан кыргыттарын уһугуннартаан ыҥыртаран ылан, «Туох үлүгэр буолла, тохтообокко уталыппакка көрүүтэ көрүҥ» диэн ыйытык ыйыта сорудах биэрэ олорбута үһү. Кыргыттара дьүөрбэ дүҥүрдэрин үстүү төгүл доҥ-доҥ охсубуттар. Атыыр кыыл тириитэ бүрүөлээх, ала дьаргыл былаайахтарынан доҥ-доҥ охсон кээһэ-кээһэлэр көрүү көрбүттэр эбитэ үһү. Ол көрүүлэринэн буоллаҕына, ойулҕалаах сибэкки оттоох, оһуордаах дьэрэкээн мастаах, уостубат уйгулаах, ороһуоллаах уулаах орто туруу бараан дойду баар эбит. Ол орто дойду маһа олус уккуйан улаатан арылы дьэргэл сырдыгы алаас сыһыы саҕа хампа күөх сэбирдэхтэринэн хаххалаан хараҥарпыт эбит. Киирэри күнү киллэрбэт, килбиэн маҥаныы таһаарбат буолан ытыс таһынар ыас хараҥата буолбут. Ол дойдуга туох да олорботох ончу кураанах сир эбит. Тыл быстыыр кынаттаах, саҥа саҕалаан тырыбыныы көтөн эрэр эбит. Иннинэн сирэйдээх, иэҕэйэрик кэтэхтээх иһиллибэтэх сир эбит. Суккуруур куттаах, суккуллар тыллаах суох эбит. Үрүҥ аар тойон оҕонньор үөрэн бу курдук дьаһайбыта үһү. Мааны мандардаах маһы орто туруу дьаҕал дойдуга дапсылыйан кээһэҥ, дойдутугар түһэн тоҕус улууһу тупсардын, диэбитэ үһү. Оччону истэн баран аҕа сайыын уоҕалдьын удаан кыргыттар алгыс алҕаан барбыттар үһү. До мени дом, до мени дом, ағы салала халлукмас, орто дойдуга тиеңген, Соморуойка көмүс туорахтаргынан үс сылы мэлдьи үрүҥ илгэннэн таммалы турар үс үрүмэ тиийбэт Үүт көлүйэ буолан хаалар, үрүҥ аар тойон оҕонньор көҕөн кос кыыһын үстэҕэни саһыттан күндэлэс кыптай кынат Тан орто туру дойдуга көтүтэн түһэрдэн көҕөн кос кыыспыт үүнэр тэнийэр ууһа Үйэттэн үйэлэр тухары үөскээн тэнийэн истиннэр до мени дом до мени дом Ити курдук этэн-тыынан алгыс алҕаан, айыы нуоҕалдьын удаҕаттар аҕастарын балыстарын көҕөн кус кыыһы орто туруу дойдуга түөрт саханы төрөттүн үтүө дьоннор үөскэттин диэн таҥнары дапсылыйан түһэрбиттэр үһү. Аҕастара алгыылларын кытары көҕөн кус кыыс кынатын кыптыыйдыы туттан таҥнары сурулаан, үс үрүмэтийбэт үүт көлүйэҕэ күөгэс гына түстэҕэ үһү. Көҕөн көтөрүн аан үөрүтэр буолбата, үс сымыыты төлөнүнэн кэбистэ. Бастакы үс сиринэн таллан наах сымыыттан уордаах хаарыла соноҕос аттаах күн ньургун бухатыыр тахсыбыт. Иккис сымыыттан элэмэс сиэр аттаах Эрбэхтэй Бэргэн диэн бухатыыр эр бэрди тахсыбыт. Үһүс бүтэһик сымыыттан кылааннаах үҥүү тутуурдаах кыайыы хоту өрөйдөөх кытарар кугас аттаах кыыс сыраламан куо диэ тахсыбыт. Бу үс бухатыырдар күн тура-тура көрүҥнэрэ уларыйан испиттэр. Муҥур тиит саҕаһыннаах муҥура суох улахан бухатыырдар буолбуттар, бэс былас биэкэйэр биллэмиттэр, алта былас дарайар сарыннаммыттар, үс былас өрбөрө өттүктэммиттэр. Буулаҕа моонньоох будьур сүүстээх будьурхай баттахтаммыттар. Сул тиит курдук сотолоох, суон тиити бысталаабыт курдук модун суон бөрбээкэйдээх, модьулекка харылаах, киһиттэн киинэн улахан күүстээх көрүҥнээх, бөдөҥ мөссүөннээх бухатыырдар эбиттэр. Кинилэри бэйэлээхтэр таҥастара-саптара хайдах эбитий диэн чинчилии көрөн турбутум, эрийии тимир курдук иҥиирдээх эрпэртэр эрдьигэн үтүөлэр бухатыырдар эбиттэр. Бэрт тимир бэргэһэлээх, үтүө тимири түлүктээх, кулаат тимир курдаах, сонуок тимир сонноох буолар эбиттэр. Онтон буоллаҕына көҕөн кус ийэлэрэ оҕолоругар алгыс алҕаан амалыйа туойбута үһү. Сэтэ тыллаах сынтары эппэтин Саалахтан самныйма охтохтон охтума Өйөлөөх саһыҥ тухары өтүө ат көҕүлүн курдук өрөгөй таланыҥ үксэтин Маат, маат, өлбөт өксөкү үөстэнең Көстөбөт биһэ көҥүтэ сыспатын Орой хайкал мечел буолуохтуон. Диэн баран көҕөн кусуйалара үөһээ дойдутун диэки күөх буруо курдук унаарыс гынан хаалбыта. Ол кэнниттэн Күн Ньургун бухатыыр саманнык диэн тойук туойа турбута үһү. Дьээ буо, дьээ буо, Аан дойдум иччитэ Он олохчун хотун эдьиийэ Алтын жаргыл аяқпын аммын Аанын аттар күнүм үннэ Сирибитигэр иэримэ дьиэбит ханнаныай ыал буолар ыллыктаах суолбутун ыйан кул диэн көрдөһө турабыат дии турбута. Ол кэнниттэн дойду үрдүнэн дуораһыйан эппит тылын ириһийэн аан алахчын хотун тойук туойа турбута үһү. Этэр тылым эгэлэгэтин Эккэ чуор кулгаххынан Истэн сэргээн тур. Үрүдүгэр ойдон олорор дьиэ баар Энненен сирэйдээх иэҕэйэрекке атахтаах олорботох эриэккэс дьикти дьиэҕэ киирэҥҥит.